Ho, cas tseem tsis raug thiab. Tua dua ib zaug thiab. Yaj, yaj, ua cas yawg thaub tod tsis so li ne? Yawg nquag ua luaj. Npawg, ha, dab tsi os? Kuv pub koj. Ha, ua tsaug ntau, kuv mus lawm. Nyob zoo os. Nyob zoo. Kuv los lawm os. Cas tsis muaj tus nyob tsev ne? Kuv los lawm os. Ntawm no los tsis pom li thiab. Mus twg tag li lawm os? Muab cia tso. Saj luaj pw tso. Yog koj xwb sav, ua rau kuv poob plig tag li os. Dab tsi os? Ua. Tsuag khiav tom no, khiav tom no. Tsuag, tsuag, dab tsi zoo no? Koj sav, tuav tsis tuav, koj puas ua cas? Sawv, sawv. Txhob ntshai, kuv tuaj pab koj lawm. Yaj, phiuj, tshaj. Koj puas ua cas? Koj puas ua cas npawg? Cia kuv muab khoom so. Muab ib muag qaib. Koj yuav tsum khaws daim ntawv no kom zoo hov. Lawv twb khiav tag hauv lub zos no mus lawm. Npawg, koj tsum tau mus. Txawm li cas koj tsum tau mus. Ua cas koj tsum tau mus. Koj yuav tsum mus kom lawv lub zos quav dev tuaj pab peb nawb npawg, kuv mus lawm. Npawg, koj tso siab. Hov, koj yuav khiav mus qhov twg? Ua tsaug os. Thov txim os. Ub, daim ntawv tseem nyob ntawm no. Zoo li muaj kev mus sub. Hmo ntawd ntoo thiaj tau khiav ib hmos tag kis kaj ntug plaws, mam li mus txog ntawm ib nrog kev. Qaib tog me ntsis sab sab li kuv mus tsis taus lawm os. Thaum ntawd muaj ob muag nus los pom, thiaj li coj ntoo mus so tom lawv tsev thiab mus kho. Ntawm no yog qhov twg? Me muam, koj coj nws tus qaib mus rau nws os, zoo li nws seev xwb. Leej nus, koj tus qaib os, koj tus qaib mas quaj quaj ib hmos kuv tsis tau zoo pw li os. Tus nus, ua cas zoo li koj yuav muaj kev nyuaj siab sub os? Muaj dab tsi hais rau kuv os? Hov. Thaum kws ntoo muab ntoo daim mab rau puab saib tas, Lawv thiaj li pab ntoo, lawv thiaj li sawv kev mus. Lawv mus nce lub roob siab kawg li mus txog ib nta ntuj xwb, lawv mam li pom lawv lub zog ntawd nyob rau hauv qab roob. Nej tuaj saib leej twg tua tau ncaj hlo, ib ob peb tua. Thaum kws ntoo pom lawv sib tw tua neev li no, ntoo kuj ntshai kawg li, tab sis vim txoj hauj lwm tseem ceeb nws thiaj li nkag mus rau hauv lawv pab no, nws thiaj li mus noog saib tus tswv zog yog leej twg. Tub ntoo, no yog kuv peb lub ncuav, kuv ntim taug kev tau noj. Thiab muaj dlaim mab no lawv kom kuv nqa tuaj rau koj txiv hlob. Thaum kws tub ntoo muab nws daim mab rau nws tus txiv hlob ntawd, nws tus txiv hlob thiaj li khaws nkaus nees khiav mus nraum lawv lub zog quav npua, mus saib lawv lub zog saib zoo li cas lawm. Tiam sis tsis tshuav ib tug neeg ciaj li lawm. Leej twg nyob tid ne? Zoo nkaus me tub liab sub. Me tub, cas koj zoo li no lawm os? Npawg liab, thov kom koj tsis txhob ua li cas os. Kuv twb mus txog ntawm kuv tus txiv hlob lawv zog lawm, kuv yeej yuav rov qab los ntxov xwb. Nyob tod sav, kuv nim mus nrhiav nrhiav tsis pom li. Tij laug ntoo, kuv txiv kom kuv nqa kuv lub ncuav tuaj rau koj noj no. Ua tsaug, ua cas koj twb lub ncuav xwb koj tsis nqa tuaj rau kuv noj thiab, ib tsam koj tsis tau lawm ne. Tau noj ces kav tsij noj kiag xwb mas txhob hais no ntau. Tub ntoo, tub ntoo, los txiv hlob hais koj, koj muab lub xab ntawm koj los txiv hlob saib. Me tub, koj mus nrhiav ob yam no los rau txiv hlob. Kwv kiag ntaiv tuam kiag nce mus. Thaum ntawd ces tub ntoo thiab nws tus muam xib ntawd thiaj li tau mus nrhiav tau ob yam khoom ntawd coj los rau nws tus txiv hlob. Nws tus txiv hlob thiaj li muab coj mus ua tau ib co kua, ib co kua tshuaj tua tau cov dab ntawd. Zaum no yuav tsum ua kom tau xwb. Sawv daws yuav tau npaj khaub ncaws, peb yuav mus tam sim no ne. Mus kiag, mus kiag xwb. Thaum ntawd ces tub ntoo thiab nws tus txiv hlob ntawd thiab lawv pab tub rog thiaj li tau mus tom nws zos. Kuv twb tias kuv tua ncaj mas koj tsis ntseeg li. Me ntxhais, ntshai ntshai li ib nyob saum no xwb. Txaus ntshai tiag tiag, yus xauj mus tod tsam lawv ntaus raug yuam kev yus. Yog lawm, tshuav npawg liab. Thaum ntawd ces tub ntoo thiaj li khiav mus tom npawg liab lawv tsev, tiam sis npawg liab twb mus ua dab lawm. Tub ntoo thiaj li tsis pom nws. Npawg liab, npawg liab, koj puas nyob tsev os? Npawg liab, mus twg ne? Yog dab sav. Yog, tshaj tuag kiag. Yog tsoo mob ua luaj. Ces thaum ntawd pom kev lawm ces npawg liab rov qab los ua tib neeg, nws thiaj li sawv xam xam ua cas twb pom kev, hnub twb ci npoo tim npoo ntug lawm. Nws thiaj li tawm tom tog tsev tuaj saib, nws thiaj li pom nws tus npawg ntoo ntawd. Ha, npawg ntoo, npawg ntoo, ha. Tsis tau lawm, kuv yuav tsum tau pab npawg ntoo ntawd. Pab kuv, puas muaj leej twg nyob ntawm no los pab kuv? Yuav tua los tsis tua ni, vim hais tias yus ntshai tuag heev. Leej twg tua ni, puas yog? Npawg liab, yog koj sav? kuv lub tsho rau kuv tso. Npawg Liab, kuv lub tsho lub av tag kuv los tsev kuv niam nplawm kuv. Thaum ntawd ces Tub Ntoo tus txiv hlob kws yog npawg Liab tus txiv ntawd pom npawg Liab tuag lawm ces nws nyob tom qab tsob ntoo quaj quaj xwb tsis kav los saib li, vim tias nws ntshai ntshai es nws thiaj li nyob twj ywm tod. Ces thaum ntawd Tub Ntoo thiaj li muab npawg Liab lub cev coj los puag nyob ntawd peb hnub peb hmo tas Tub Ntoo mam li muab nqa coj mus faus. Thaum kws lawv muab cov dab ntawd tua tuag tas, ces lawv lub zog thiaj li rov qab los nyob tiag tus li thaum ub. Cov tib neeg kws tsiv tag hauv lub zog mus, ces lawv mam li rov qab los nyob. Ces Tub Ntoo tus txiv hlob ntawd thiaj li txiav txim siab coj nws tus ntxhais thiab los nrog Tub Ntoo lawv nyob hauv lawv lub zog no ua lub neej kaj siab lug. Kuv txiv, ha, kuv hnov tij laug Ntoo hais tias lub tsev no yog tij laug Liab lub no. Ces thaum kws npawg Liab tuag tag ntawd, Tub Ntoo thiaj li niaj hnub tuaj quaj nyob ntawm nws lub ntxa, vim hais tias nws tau muab Tub Ntoo cev khaub dluag coj mus ua ke tag lawm, nws niam thiaj li muab nws nplawm nplawm, nws thiaj li quaj quaj niaj hnub tuaj nyob ntawm no. Zov seb puas muaj ib hnub Tub Liab los muab nws cev khaub dluag rov qab rau nws.